Gma Lmulud, ma nniɣ-d At Xelfun, anda i d-tɛiceḍ, anda i d-tekkreḍ, d acu d ameslay-agi? At Xelfun d dduḥ anda, Dduḥ. Voilà, donc, am taddart-nwen, am tudrin akkelli, meḥsub, irkelli anda d-telliḍ allen-ik, anda k-gezmen timiṭ, ay anda tebɣuḍ truḥeḍ. Ur tettafeḍ ara am dinna. Axaṭer dinna i tḍeqqreḍ aḍar-ik amezwaru, dinna i d-tebdiḍ tikli. Donc, ansa akken ad d-qelɛeḍ akkenni, d winna akk i d tidet, axaṭer ayen akken tlemdeḍ di taddart-ik, ad itteddu yid-k, ad t-tawiḍ akked-k alamma d asma tawḍeḍ. Anda naweḍ. Voilà. Xas meḥsub ad truḥeḍ anda nniḍen, ad tafeḍ ahat timura yifen anda akken d-tekkreḍ. Acu kan anda akken d-tekkreḍ weḥd-s. Ur yesɛi ara, ur tezmireḍ ara ad s-terreḍ meḥsub, ad s-terreḍ akkagi. Ur yesɛi ara, ulac wis sin. Voilà, donc taddart d taddart-iw, At Xelfun, din i d-kkreɣ, din i ttidireɣ, dinna daɣen i lemdeɣ. Donc taddart mačči kan, taddart d kullec, taddart d tayemmat, taddart d tagmat, taddart D axxam. D tayri, taddart d asirem, surtout axaṭer yal akk ayen akk ara txedmeḍ di tudert-ik, mi telliḍ dinna i tessarmeḍ. Voilà, donc d taddart-nni ahat i d-yessawḍen ar wanda akka lliɣ. Xaṭer nekk d taqbaylit. Taqbaylit, donc taqbaylit-nni ur tt-id-wwiɣ ara seg wanda nniḍen. Wwiɣ-tt-id kan si taddart-iw. Donc ɣur-i taddart-iw d aɣerbaz-iw. D awal-agi bɣiɣ ad sleɣ. D aɣerbaz. D aɣerbaz, ma nniɣ-d At Dwala, akka d-tenniḍ, d aɣerbaz, d taɛwint, d annar n ccna, inaẓuren, tekkreḍ-d akk yid-sen irkelli, akkagi awal kan akka d amecṭuḥ akkagi. Kif kif. Ad truḥ ciṭuḥ ar deffir irkelli. Ma d-iniɣ At Xelfun, At Dwala kif kif. Meḥsub ɣur-i nekkini ttwaliɣ-ten d yiwet n taddart. Voilà. Am akken daɣen tamurt n Leqbayel akk ɣur-i d yiwet, d taddart-iw irkelli. Anda ruḥeɣ d axxam-iw. Voilà, donc ayen akken ad d-iniɣ ɣef taddart-iw, il est valable aussi i tudrin nniḍen. I tudrin nniḍen. Voilà. Inaẓuren diɣen, di kud i d-tekkreḍ syenna diɣen, aṭas i d-telḥam, d-tewwim amecwar diɣen, tikit. Inaẓuren, d tidet, la région-nneɣ, neɣ amek ad s-nsemmi, Tamaṭ. Tamaṭ-nneɣ, llan inaẓuren i d-yezwaren. Donc, lemdeɣ-d daɣen ɣer-sen. Ahat nezmer ad d-nini d nuhni i yerẓan asalu. Voilà, ama d aṭas i yellan, ama d Lwennas, ama d Crif, ama d Muḥ Ismaɛil, ama d Ɛmer Kubi, aṭas, aṭas, aṭas inaẓuren i yellan. Voilà, donc akkagi, acu kan yal yiwen yewwi-d ayen, ayen mu yezmer, acu kan ar yiwen wexxam irkelli, Ah, d ameslay. Ar yiwen wexxam ur d-nzedda. Voilà, donc akkagi, d imeddukal, d wigan i iqerben ɣur-i aṭas, axaṭer n dinna, voilà. Mi llan daɣen inaẓuren nniḍen irkelli, kif kif, d atmaten irkelli. Tettemlilim, voilà, temyussanem, tettembeddalem tiktiwin. Voilà, exactement. D ayen igerrzen. Akka i d-smektiɣ kan, ma nniɣ-d yemmut d aɣrib. D acu ad d-iniɣ? Yemmut d aɣrib, d yiwet n tezlit neɣ d yiwen wezwel i fkiɣ i tesfift-inu tamezwarut deg useggas n 83. 83. Voilà, donc d tinna i swayes meḥsub bdiɣ ccna. U tizlit-agi meḥsub d tizlit i d-iffɣen si tilawt. Tella d yiwen n taddart-nneɣ i yemmuten di tmurt n Marikan. Parce que ixeddem, amek ara s-nini, ixeddem di lbabur, ixeddem deg uɣerrabu, donc yewweḍ ɣer Marikan, yehlek, neɣ, voilà, donc yemmut, iṣama, mačči ala nekkini, meḥsub taddart kamel ḥussen s lmut-is, axaṭer d argaz lɛali, ḥemmlen-t akk medden. Donc lmut-nni-ines meḥsub ulac wi yebnan, meḥsub yemmut meẓẓi. Voilà, donc d taswiɛt-nni i d-issufɣen tizlit-nni. Donc nekkini imiren kan i bdiɣ ccna, dɣa xedmeɣ-as tajmilt. Tajmilt, ok. Voilà, i netta akked imawlan-is, yemma-s, voilà.